wabarakatuh. Alhamdulillah, allazi an'ama alaina wa hadana bil imani wa dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa khatamin nabiyyin, amma ba'du. Bapak-bapak dan ibu-ibu, sidang salat Isya dan sunat tarawih rahimakumullah. Marilah kito samo bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pado malam kini, yaitu lah dakek ka akhir Ramadan, kito masih diberi nikmat umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tandonyo Allah masih sayang kapado kito. Masih beri jo kesehatan, dapek pulo kito basamo malaksanakan perintah Allah dan kewajiban kito, yaitu melaksanakan salat Isya. Salawat beserta salam kito sasamo memohon kapado Allah, semoga disampaikan kapado Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, bapak-bapak dan ibu-ibu, pado malam kini, yaitulah malam nan ka-24, iyo, 24, malam 24. Ndak bara ari lai tingga lai, Ramadan akan maninggakan kito. Oleh karena itu, kito masih diberi nikmat umur oleh Allah. Mari kito syukur dengan sedalam-dalamnyo, yaitu dengan melaksanakan perintah Allah. Di bulan Ramadan ko kito lah dilatih, yaitu bulan Ramadan ko malatih manusia untuk basoba, dan juo dilatih untuk supayo manjadi urang yang takwa. Itu di ujuang ayat, "Tattaqun", semoga kamu manjadi urang yang takwa. Bitu Allah mambari peluang kapado umatnyo Muhammad. Di dalam 12 bulan, diagiahnyo bulan yang agung, bulan yang mulia, malatih diri umat Muhammad supayo manjadi urang yang saba, supayo manjadi urang yang takwa. Takwa ko ado sabagian kito mangatokan, yaitu karajokan perintah, hentikan larangan. Nan sabananyo isi takwa kito itu batua juo. Tapi nan sabana-bana itu diliek dek Allah. Kalau kito lah salalu diliek oleh Allah, situ tacapailah kito manjadi urang yang sabar. Sabab apo yang akan kito lakukan, tantu kito, Allah maliek ambo, ndak jadi takakok yang talarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malatih diri kito salalu diliek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu mangkonyo, kalau kito dilatih di bulan Ramadan, dilatih ndak minum, ndak makan, supayo ndak jan banyak kito bacarito. Kalau di bulan Ramadan, kalau ndak baminum, ndak makan, kito ndak banyak carito doh. Labiah-labiah biko lah jam 5 ari. Ndak dapek lai doh. Kok bitu-bitulah kadang-kadang sabagian biko, tibo bilih dan biko lain. Babo jo bilih. Ya. Ha, jadi, itu kuno bulan Ramadan malatih kito jauah dari kito dari goda-godaan bilih. Bilih tu lah dikobek oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kito malatih diri. Di bulan Ramadan ko, satu bulan kito malatih, yang partamo 10 hari, yaitu bulan keberkahan. Lah dapek dek kito berkah bulan Ramadan. Kini kito lah tibo di bulan pangampunan. Tandonyo urang nan lah dapek berkahnyo bulan Ramadan, sabar. Ndak ragu dek nan indak lai. Ha. Situ tantu, indak sibuknyo lah ka babuko lai. Ha, nan ka dicari, nan ka buek. Tu tandonyo lah dapek keberkahan. Kadang-kadang sibuk jo, weh, langsuang jo urang udun jaleh, yo lah. Labiah-labiah urang laki-laki agak lomah tu pado padusi, kan. Masih kuaik iman padusi pado laki-laki. Baa dek bitu? Sabab padusi kan sonjo bagilimang jo makanan. Tapi kok laki-laki beko takinyam garam gak. Iyo lah manih tindak. Ha, tu kalau kami laki-laki. Jadi kuaik iman padusi pado laki-laki. Salanjuiknyo, keberkahan Ramadan ko tandonyo yang partamo, yaitu soba. Ndak ado sibuk lai, ndak ado ragu lai, ndak ado nyeri ati lai, ndak ado sakik ati lai, ndak ado bermusuhan lai. Di akhirnyo nanti, yaitu semoga menjadi orang yang takwa, orang yang takut kepada Allah. Jadi, kito jan salah-salah pasang. Jan jo Allah awak takuik. Jo a takuik, jo azab Inyo yo awak takuik. Sedangkan Allah lah dikatokan, "Bismillahirrahmanirrahim," yang pangasih lagi panyayang. Ha, a ka ditakuik? Allah tu pangasih, panyayang. Indak ona kito kojo parentahan diagiah juo. Kan iyo ndak? Indak solat inyo, indak puaso, rasoki labiah pado awak. Ha, cubo paratian. Indaknyo basolat doh, indaknyo poi ka masajik, ka musala samo bulan Ramadan, tapi rasokinyo labiah pado awak. Diagiah ona dek Allah, cubo ona lah dek kau di dunia ko. Nanti tarimo dek kau. Apo yang engkau perbuek di dunia, nanti engkau tarimo di akhirat nanti. Baa dek kito dikurangkan oleh Allah? Kalau den lobi-lobian biko taniayo. Ha, kato Allah. Jadi, boban sakiro ka tabao diagiahnyo oleh Allah kapado urang yang beriman. Nah, salanjuiknyo, jadi kito di akhir-akhir Ramadan, sudah itu kito diwajibkan pulo untuk melaksanakan membersihkan diri. Mambarasiahkan diri daripado urang solat, yaitu zakat fitrah. Zakat fitrah ko wajib. Seluruh umat Islam yang beragama Islam wajib bafitrah. Ketek godang, tuo mudo. Baru lahia jam 5 akhir Ramadan, wajib fitrah. Maningga jam 5 di akhir Ramadan, ndak wajib fitrah. Wajib kito bafitrah. Jadi, fitrah ko dibaco di dalam kitab adolah untuak pembersih puaso. Puaso yang kito karajokan di bulan Ramadan ko, kok lumpang-lumpang saketek, kok salah-salah saketek, wak namo, kok sumbiang lah pahalo, ukuran 100 dari 90, digonoknyo dek Allah, dek fitrah ko. Jadi, baa urang nan ndak puaso? Urang yang ndak puaso, lai dibarasiahkan dirinyo. Kalau urang yang ndak puaso, mambarasiahkan dirinyo, yo poi ka tukang dulu. Contoh, ibarat ladang kito ndak dibarasiah-barasiah, lah tumbuah duri nan dado kosok den ko batang kan koreh tu. Jo a dialahnyo, ndak tolok dek sabik-sabik biaso. Ha, ndak tolok dek sabik biaso. Poi ka urang punyo sabik tu dulu. Sia contoh siko pambuek sabik, poi ka situ. Baguru awak caro untuak maalahkan yang nan lah somak dalam di porak kito tu ah. Itu mangkonyo, jo a dialahkan, yaitu masuak jalan guru, masuak tarikat. Namonyo tarikat soman. Ya. Kadang-kadang kito masuak tarikat soman, beko gilo lo awak juo. Tarikat soman ko wajib kito masuak. Kalau indak, indak ka khusyuk solat kito deh. Basabab takbiratul ihram tu Allahu Akbar, itu kalimah la ilaha illallah. Lai tantu caro jalan, kan indak? Ha, tu mangkonyo kadang-kadang awak lai solat, kadang-kadang sompik alam ndak solat, elok alam awak solat, awak ndak ngarati. Maso kalimah ko ado di awak. Di awak lotak. Ha. Urang nan mananti bitu pulo. Jadi, disangajo ambo kini kan indak pakai mik ngaji. Pasanglah di wakatu takbiratul ihram tu, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ha, tu sobut dalam paham awak. Eh, banyak nah kojo dalam apo main awak deh. Muluik bakato pulo, ati mangecek pulo, parasaan. Ha, iyo sakali jalan. Kalau inyo sakali jalan, Allahu Akbar. Ha, kanai payah dia. Itu mangko dituntuik dulu. Kalau kito lah tuntuik, baru kito asik dalam tu khusyuk solat. Lah disampaian juo dek khatib, wakatu rukuak iko zikirnyo, wakatu duduak iko zikirnyo, wakatu sujud iko zikirnyo, wakatu togak iko zikir. Kan sampainyo dulu. Urang kan ndak ado nan manyampaian. Ah, tolong sampai tek, ndak jan mangendang-endang kami, kan bitu nyo, Wak, sampainyo. Itu mangkonyo awak solat, awak sibuk di situ tu, ndak ado takona nan lain lai. Cuma awak dek ndak alun baraja di situ, tantu iyo beko, "Allahu Akbar." Lah, nan banyak takona ado deh. Takona, takona, tapi jan dikona. Ndak mungkin ndak ka takona deh. Deh, ari lah golok, jamu takoka pulo awak sumbayang luhua. Ha, mungkin ndak takona. Tapi jan takona, jan dikona. Ha, itulah mangko kan iyo wajib awak untuak manuntuik ilmu, supayo mandalam dari diri awak ko, jan payah-payah ajo awak. Ha. Jadi, mangenai zakat cako, mambersihkan diri awak. Jadi, bayarlah zakat tu sabalum khatib naik mimbar. Zakat fitrah ko kadang-kadang ado sabagian basuo di jalan, salasai jo di jalan sakali. Eh, den ka zakat fitrah ka ang timo tek, tu salasai jo sakali. Sempurnanyo indak, indak sempurna. Kito ndak mangaji, tarimo ndak tarimo deh. Cuma ndak sempurna. Kalau sempurna, baniat awak. Pasang niat, sangajo aku mangaluarkan zakat fitrah diri aku kapado Engkau. Satu rantang fitrah karano Allah. Inyo dijawab pulo dek, "Ajarakallahu ma ataita." Ha? Akan itu. Den ka fitrah ka, itulah mangko bafitrah ko, kadang-kadang biko, den ibo di sano fitrah kinyo. Tapi ninyo biko ndak tantu jawab neh. Jadi, andaknyo, singkek jo, den tarimo fitrah engkau. Tu bitu jo jawabnyo deh. Nah. Jadi, baleh. Ha, jadi, kito pasang niat ikhlas, dan niat kito tu kalau sampai. Nan tarimonyo tu, dengan contohnyo, mungkin inyo ko dengan ati yang apo tu, mungkin di dalam lubuk atinyo, iyo nak taraso godang atinyo. Awak agiah inyo. Tu godang ati ni. Itu mangkonyo bafitrah tu, carilah urang tu yang patut difitrahkan. Baa kapado si Amil, rancak. Dek si Amil ko biko dibagi-bagi. Ha. Ha, jadi, bayarlah fitrah di terakhir Ramadan. Sudah salat magrib, bertaburanlah untuk membayar zakat fitrah. Ha? Ha? Ndak kini ndak baa juo. Oh, contohlah sampaikan dulu. Den kaluarga den salapan. Lapan kali ompek sakian, kok den ansua baa nyo ndak baa. Ah, maningganyo, kan tu lah dah. Ha. Allah lah manuka ko, ditukanyo dengan sadakah lai. Ha. Cuma awak ko dek banyak namo, diansua awak. Ha. Bukan ndak usah deh. Nah, ndak, bukan ndak usah. Ndak usah fitrah, ndak. Usah tak usah, jan kito kaji. Ha? Apo, aponyo? Afdol. Iyo labiah afdol sasudah salat magrib di akhir Ramadan. Ramadan tu lah basiap-siap. Ajak awak ka poi mantau, lah bakumpua barang cako. Nyo mananti lai, a nan tingga, a nan tingga. Sudah magrib tu, Ramadan tu nyo lah basiap-siap. Sampai wakatu subuah nyo siap-siap yang ka dibao. Amal ibadah umat Muhammad, ha, ko sakian, ko sakian, ko sakian, inyo bao kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Itu mangkonyo kito wajib bafitrah. Fitrah ko lah nan ka mambao amal ibadah awak kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, bagi urang nan ndak fitrah, kok ado nan ndak sanggup iko? Kan ado juo batua-batua ndak sanggup. Pangurus ado di siko. Kecek ka pangurus. Ya, ado ndak sanggup. Jadi, mungkin ndak ado kito yang ndak sanggup. Ya, ma tu ado, kok ado ciek-ciek biko, eh. Ba contoh, urang yang ndak wajib bafitrah. Ha. Ndak ado ka dimakan lah 2 ari deh. Biko tak ado, bisuak tak ado, balah ka lai. Ndak ado lai. Ndak ado lai. Ha, baru. Tapi ndak mungkin zaman kini ko ndak ado, deh nak? Ndak ado zaman kini ko deh. Sampai nak makan 2 ari ko ndak ado zaman kini deh. Jadi, bafitrahlah ka urang fakir. Nan fakir tu urang serba kekurangan. Ha, contoh, mancari nyo dulu. Kok nyo upah lah nyo pagi dah. Ha, untuk bali boreh biko. Tu contoh. Ha, jadi urang tu pas-pas sajo. Ha, nan miskin tu, kalau urang miskin banyak kini, ya. Kayo banyak urang miskin kini. 90% urang Indonesia miskin. Lah kuliah miskin juo. Baru contoh, tekan surek tepak. Surek bantuan miskin dateh. Hanyo anak lah kuliah. Dapek bantuan. Di SD masih banyak, di SMP masih banyak wak nekan. Ditulis tu bantuan atau dana namo ko. Ha, jadi dibuek tu keluarga miskin. Batua-batua inyo jemaah masjid. Lah soto lewat duto sabagian. Lah babituang pulo. Eh, indak ka ditekan balah. Iyo, baleh kini, pado rusak hubungan awak samo awak, Allah kan pangampun. Itu simbolnyo dah. Indak ditekan biko. Tinggi na ati ketua musajik mah. Nekan surek indak dapek dah. Ha, nyo dah. Ha, kan ngomen ka awak. Rusak hubungan awak. Kalau rusak hubungan kito samo kito, dengan Allah jauah. Kok ado je nan tak babunyi kini kah? Ayolah leh. Kok ado je dia ndak ka babunyi, indak je babunyi deh. Awak rajin jo ka masajik, rajin jo bapuaso. Lai dicatat amal ibadah, dicatat. Amal baik tetap dicatat. Amal buruak tetap dicatat. Tapi ibarat suwek pos, dalam kotak lua tu nyo latak. Dek tukang anta. Dak sampai masuak dalam sajik deh. Baleh, kadang-kadang lah tunggu situ. Ah, itulah mangkonyo di akhir, di padang kiamat nanti, di Yaumil Mahsyar, urang amalannyo nan dak ado, inyo lah lonto ajo togak manunggu. Bilo jo lah, bilo jo lai ka dihisab, bilo jo lai. Nyo lah gelisah, ontok ajo lai. Ah, tu contoh, sabab surek cako tagantuang di kotak lua. Jadi, alah kesalahan urang dalam. Ndak ado surek nah. Kalau ado sureknyo dipanggia. Sureknyo ndak ado. Ha, itu contohnyo amalan kito. Jadi, jagolah amalan kito di bulan Ramadan ko nanti menjadi orang yang takwa, menjadi orang yang sabar di bulan Syawal nanti tampak. Lah sudah hari rayo, lah salasai rayo namo, lah sabulan, 2 bulan, 3 bulan, ah, situ tampaknyo. Biasonyo ka masajik tu indak lai. Ha, jadi kurang keberkahan. Nyo berkahan tu di sudah Ramadan nampak nanti. Jadi kito masih diberi kesehatan oleh Allah, perbanyaklah doa kepada Allah. Kini adalah bulan pengampunan. Banyak kita bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, 6 bulan berkah lah lalu. Sudah tu bulan nikmatnyo lai. Ha, ba nikmatnyo. Nikmatnyo kini ko urang nan hadir ko nan lah maso kini kah? Bana raso nikmatnyo, nyo lai datang juo baru. Taraso juo nyo bulan Ramadan baru. Jadi, urang yang ndak dapek nikmat, nyo ndak datang lai. Ha, jadi, bagi kito nan dah talih hadir, perbanyaklah istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu bulan pengampunan. Malam udaro agak dingin. Lai barubah udaro malam? Lai raso udaro malam ndak? Ha? Iyo dingin malam. Itu adalah malam Qadar. Jadi, malam Qadar ko di kitab perukunan itu ditentukan. Hari itu puaso mulai, hari itu Qadar. Hari itu Qadar. Tapi jan salah niat pulo kito. Oh, dia yang cari malam Qadar, ndak ka dapek. Kok ka bacari malam Qadar, ndak ka dapek. Makripat sajolah jo Allah cari, ndak ka dapek. Makripat tu ko jo Allah. Ko jo awak ajo kakok. Kadang-kadang ilang dapek nan urang. Ya. Ha, jadi, khusyuk jo bak kecek cako, takbir cako, tolong. Allah. Ha. Nah, mananti ko lah babunyi siko, lah babunyinyo. Ha, jadi, nan datang tu bitu. Nan mananti jo nan datang, nan nanti tu datang tu samo. Kalau lah samo nan nanti jo nan datang itu, akhirnyo di awak asik tu ilang lai parasaan awak nan kasa ko. Ha, itu je raso. Ha. Jadi lah kini sasudah iko, kok alun malum babiat namo eh, kalau keceknyo dek guru babiat lalai. Olah tu, je betunyo. Babiat lalai. Kok alun ka suluk, alun lalai. Tak bar. Ha. Tak bar alun suluk. Pada bitu, awak jo urang buya-buya tu kan sakali 15 ari kan sasuo. Iyo, pada alun suluk lai, alun tibo tuntuik alun tibo. Sajo. Ndak koniang, ndak suluk, ndak ado itu. Cuma, latihlah diri awak salalu jo Allah. Kalau lah salalu jo Allah, nan ka dibawo bakuruang bisuak, nan lah dapek, nan lah pasih, nan ka dibawo ka kuruang. Jan biko, 2 bulan jalan ka puaso, ngaji, tu suluk lai. Namo gapuak dapek. Nah, jadi, tuntuik kaji tu dulu. Jadi, lah karano itu, ndak panjang-panjang kito deh. Ko kini antah ka musabakoh lo kah. Jadi, talabiah takurang di ambo, minta maaf. Ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.